Jotono no lamsogo ani channel o gai tomung no norok ani channel no subscribe khlaya ko angka subscribe khlai ready ang ketal job advertisement ta online information related video sanam nga phari tini kaisa ketal notification ailenai o notification de jakha abo angka State Bank of India ni bkhakte o notification de jakha norok video no paithak jorate naitong de kahamka saimana ni bagai nga phai official notification ailaina official notification o tamori jakha Omokai to official notification on notification rizak mani abong kangkai to SBI ni bekhakti rizakha abong kangkai apprenticeship telangjaknai SBI ni bekhakti o jagao advertisement number bo rizak tongo kangkai o jagao puilano sajaka online registration chengnai abong kangkai 1 tarik September ni simi chengnai last date tongnai 21 tarik September 2023 abo online exam ngi mano ni saka October November 2023 wo ngi mano o je post ni bagai o jagao angka naidi 6ta ro important point rizak hapulawo no o jagao kaisa state no noro kaisa state ro no apply khlai manai saka gai je Tripura ni tongnai engkai to Tripura no apply khlai manai o jagao ang official website no ri ruana description no norok o PDF no bo manai tai apply link bori renai norok apply khlaina bo norok o video ni description no manai je apply link abo bo engkai o jagao naidi je training sheet tongmani sini training sheet engkai Tripura bo engkai o jagao language tongo abo mana nangnai Bengali te kok borok saka o jagao kaini language rijakha abo engkai sini Tripura bo sini ST rok ni bagai engkai to 6ta post tongo total 22 ta ni bisingo sini ST rok ni bagai engkai o jagao 6ta post tongo abo Tripura o simino tongnai engkai Tripura ni o jagao bo district o tong o jagao mention khlaijak tongo o jagao naidi kwbangma state ni tongo sini Tripura engkai 22ta post tongo total to 22ta post aro ni bisingo dolayo kainai gumoti kainai khuai North Tripura o 3ta oba haike rizakha sini West Tripura o engkai 4ta post tongo haike district wise rizak tongo jagao vacancy abo norok naidi naimani yagolo norok bo jagao bo district o apply khlaina musung norok jefru form fill up khlainai afro norok a district o norok sekang preference ma rwnai o jagao haike no jagao takisa tongo jagao engkai age limit rizakha age limit engkai je candidate minimum kai 20 years kana nangnai saka tai maximum engkai 28 years haipano relaxation to sini next candidate rokni bagai engkai to jagao rijaknai o jagao engkai sajaka je candidate graduation simi ngui tongkha engkai norok jese graduate khlaijak tongkha engkai norok o je post ni bagai je apprenticeship ni bagai apply khlai mano duration tongnai training abo engkai 1 year si tongnai saka o 1 year ro norok no rijaknai per month to 15,000 khlai rijaknai abo engkai selection process engkai bo ma haike engnai engkai o jagao saka sekang online written test engnai abo ni yagolo norok no test of local language abo najaknai saka local language je kok borok bai Bengali abo test najaknai hini saka o jagao syllabus rijak tongo written test ni bagai tai total mark 100 number of question tongo 100 or duration time rijak tongo tai mode of test engkai English bai engnai hini saka o jagao engkai PDF no ang description ri ruan norok download khlai naidi o jagao tongo list of medium je norok exam rimanai sini Tripura o engkai English bai Hindi language bai norok rimanai exam oro Bangla bai kroi engkai abo norok kisa naidi norok tomung no interested tongkai apply khlaina musungkai to norok apply khlai naimano o jagao naidi state o jagao exam nai abo engkai sini je exam center abo Tripura Agartala no tongo exam center engkai norok Tripura Agartala no norok je exam ngai sibiti abo exam rimanai engkai abo ni yagolo to norok no local je language ni bagai abo test najaknai engkai medical officer check khlaijaknai hini oro rijak tongo engkai je application fee abo engkai general candidate rok to 300 ma renai sini ST candidate rok engkai toro rina nange free one norok apply khlai manai engkai abo norok naidi tai general information rijak tongo abo porimani yagolo norok apply khlaina musungkai to norok apply khlaina di engkai ang o PDF no description ri wana norok kahamkai porimani yagolo norok apply khlaina musungkai to norok apply khlai naimano
kan norok apply khlaina kan norok ani yang te apply khlai mano jaga bahai ke apply khlaina rok rijak tongo bo norok nai di ang WhatsApp group ri rena norok ani yang te apply khlaina musung khai to ang bai contact di ang ani WhatsApp group ri rena o video ni description o ang norok nai di o je PDF no download khai poriman ya gulo norok apply khlaina musung khai norok ani yang te apply khlai mano ang WhatsApp group ri ruan te PDF no bang description ri renai tomong norok eligible ngi tongkha ang norok tomong no interested tongkha ke apply khlaina ni bagai norok ang WhatsApp group ri renai norok 8 di kai tinin bagam sunong situng jotono no hambai